Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Стадион ҫӗнӗлет. «Спартак» футбол енӗпе тӗнче чемпионатне хутшӑнакансене йышӑнма хатӗрленет. Пукравра ҫӗнӗ часавайра Етӗрне районӗнче 80 ҫул каялла аркатнӑ чиркӗве ҫӗкленӗ. Хальлӗхе пӗрремӗш Шупашкар хоккей команди Барнаулти Алтая 14 шутпа ҫӗнтерсе Аслӑ хоккей лигин пӗрремӗш йӗркине йышӑнчӗ. Республикӑра тыр-пул ҫителӗклӗ. Кун пирки Чӑваш хлебопродукт предприятийӗн тата апат-ҫимӗҫ фончӗн ертӳҫисем республика Пуҫлӑхне пӗлтерчӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем туса илнӗ тыр-пула ытларах чухне шӑпах вӗсем туянаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑра 640 тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ. Саппасрипе шута илсен 724 тонна. Михаил Игнатьев Раҫҫейӗпе те тырӑ ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл ют ҫӗршывсене сутмалӑх та пур. Ял хуҫалӑх рынокӗнчи лару-тӑру лӑпкӑ. Чувашхлебопродукт предприяти пуҫлӑхӗ Владимир Яковлев каланӑ тӑрӑх, ҫӑнӑх туса кӑларма тырӑ чылай туяннӑ. Анчах вӑл пур чухне те пахалӑхлӑ мар. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннине тӗпчесе пӗлме ыйтрӗ. Кӑҫал ҫуркунне выльӑх-чӗрлӗх апачӗ валли усӑ куракан тырӑ хакӗ палӑрмаллах ӳссе кайнӑ. Кун пекки пулмалла мар, терӗ Михаил Игнатьев. Ку уйрӑмах чӑх-чӗп тытакансене ура хурать. Патшалӑх операторӗсен илсе хунӑ тыра республика тулашне сутмалла маррине палӑртрӗ вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗп урамсенчен пӗрне иртнӗ ҫултах юсаса пӗтермелле пулнӑ. Анчах паян та ӗҫӗн вӗҫӗ-хӗрне те курма пулмасть. Ҫапах та унта пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫул пуласса шанаҫҫӗ. Вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑх урамне юсама Чувашавтодор пикеннӗ пулнӑ. Унта вӑл чарӑну умӗнчи чулсене ылмаштарнӑ, каҫӑсем патӗнчи тротуарсене ҫӗнетнӗ, кивӗ асфальта хырса тасатса ятарлӑ сетка хунӑччӗ. Анчах та организаци панкрута тухнӑран ӗҫ чарӑннӑ. Юсав ӗҫӗсене малалла тӑсма Ҫӗнӗ Шупашкарсем аукцион ирттернӗ. Унта Гарант компани ҫӗнтернӗ. Хальлӗхе вӗсем Хӗвелтухӑҫ урамӗнчен пуҫласа Идель лавкка таран асфальт сарнӑ. Еплерех ӗҫсем туса ирттерни тата хӑҫан юсав вӗҫлесси ҫинчен эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗнчен ыйтса пӗлес терӗмӗр, анчах та татӑклӑ хурав илтеймерӗмӗр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Республикӑра ҫитес вӑхӑтра финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшакан технологи тӗлӗшӗнчен ҫӗнӗ программӑсем пурнӑҫа кӗмелле. Ҫак ыйтӑва паян Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Патшалӑх Думин финанс комитечӗн ертӳҫипе Анатолий Аксаковпа ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев калаҫӑва пуҫланӑ май регион аталанӑвӗ пӗрле килӗштерсе ӗҫленинчен нумай килнине асӑнчӗ. Чӑваш Енрен суйланнӑ депутат ҫитес вӑхӑтра республикӑра ҫӗнӗ йышши программӑсем пурнӑҫа кӗртессине пӗлтерчӗ. Ҫавна май алла диплом илнӗ ҫамрӑк специалистсем валли пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Ҫавӑн пекех ун шухӑшӗпе Чӑваш Ен ял хуҫалӑх индустри центрӗ пулса тӑма пултарать. Кун валли пирӗн республикӑра мӗнпур майсем пур, терӗ вӑл. Раҫҫей налог службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ 2002 ҫултанпа налог пӗлӳлӗхӗн кунне йӗркелет. Специалистсем вӗренӳ учрежденийӗсене ҫитсе ачасене хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти иккӗмӗш лицейре вӗренекенсем патне ҫитрӗҫ. Вуннӑмӗш класра вӗренекенсем обществознани урокӗнче. Паянхи пӗлӳ сехечӗ хӑйне евӗрлӗ. Ӑна Раҫҫей налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗн ертӳҫи Марина Петрова ирттерет. Компьютерпа усӑ курса интернетра харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май пурри пирки ӑнлантарса парать вӑл. Кунта налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме, квитанципе хыпарлав хутне пӑхса илме пулать. Кирлӗ-тӗк вӗсене вырӑнтах пичетлесе кӑлармашкӑн та май пур. Саккун ҫапла хистет. Пурлӑх, транспорт, ҫӗр тата ытти налука вӑхӑтра тӳлемелле. Пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан налук инспекцине пыма юрать. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллине те вӗрентӗҫ. Ҫак урокра эпир налогсем мӗнле пуҫланни ҫинчен пӗлтӗмӗр, налоговая служба мӗнле ӗҫлени ҫинчен пӗлтӗмӗр. Ку мана малашне те кирлӗ пулать, мӗншӗн тесен эпӗ халь налогсем тӳлемест пулсан, эпӗ пысӑк пулсан манӑн эпӗ эпӗ ӗҫлеп, манӑн налогсем пулаҫҫӗ. Налукҫӑсем ҫакнашкал уҫӑ уроксем кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Тӗп тӗллев – ҫамрӑксен хушшинче налук политикине пӗлме тата ӑна тӗрӗс ӑнланма вӗрентесси. Тен, вӗсенчен хӑшӗ-пӗри малашне хӑй те налук ӗҫченӗ пулӗ. Павел Сорокин ятне аслӑ вӑрҫӑра вилнисен палӑкӗ ҫине ҫырса хунӑ. Анчах та вӑл вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлман, сывах килне таврӑнса ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ ветеран Комсомольски районӗнче пурӑнать. Паян вӑл республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Павел Сергеевич вӑрҫа 1941 ҫултах лекнӗ. Канашран чӑваш каччисене ҫар училищине илсе кайнӑ. Унтан вӑл Севастополь хулине хӳтӗленӗ. Ҫак вырӑнсенче еплерех хаяр ҫапӑҫусем пулнине кашниех пӗлет. Чи хӑрушӑ тапхӑр ҫу уйӑхне лекнӗ. Самолетсен сассине илтсен эпир ӑнлантӑмӑр, вӗсем пирӗн ҫине вӗҫеҫҫӗ, аса илет ветеран. Ҫакӑн чухне Павел Сергеевич пӗрремӗш хут аманнӑ, вӑйлӑ ыратнипе тӑнне ҫухатнӑ. Нимӗҫсем вара чӗрӗ салтака хӑйсемпе илсе каяс тенӗ. Суранӗсене тасатса ура ҫине тӑратнӑ. Ун хыҫҫӑн тӗрлӗ йывӑр ӗҫсенче асаплантарнӑ. Пире кун каҫа темиҫе вырӑна ӗҫлеме яратчӗҫ, тет Павел Сергеевич. Сысна вити тасатмалла, кирпӗч пушатмалла. 1945 ҫулчченех совет ҫарӗсем ирӗке кӑлариччен тыткӑнри салтаксен пурнӑҫӗ ҫапла тӑсӑлнӑ. Кайран нимӗҫсен аллинче пулнӑ салтаксене киле янӑ. Анчах та чӑваш ачи тӳрех тӑван енне ҫитеймен. Мӗншӗн тесен тыткӑнра пулнӑ салтаксене темиҫе хут тӗрӗсленӗ. 1946 ҫулта ҫеҫ килне таврӑнма ирӗк панӑ. Ветеран аса илмелли тата та нумай. Вӑрҫӑ ҫулӗсем ҫарта тата тыткӑнра ирттернӗ кунӗсем ҫинчен паян вӑл Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра каласа кӑтартрӗ. Ҫак ҫула ҫитсе халь мӗнлесӗр тӗрӗс-тӗкел пурӑнма пултарать, вӑрӑмлатса. Ӗҫӗ ман пекех нумай ҫула ҫитмелле пултӑр. Ҫапла пултӑр. Халӑха ӗҫлесе парса халӑха, халӑха асӑнтӑр. Ырӑ ҫын юлнӑ, ырӑ президент пулнӑ тесе. Ҫапла пултӑр. Сире вӑй-хал паратӑп, хамӑнне. Нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр, мӑксем савӑнтарса пӑрчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Наш национальный лидер. Паян православи тӗнне ӗненекенсемшӗн кӗрхи тӗп уяв – Пукрав. Ҫак кун таса Турра асӑнса ҫурта ҫутмалла. Вӑл ҫемьене тӑнӑҫлӑх, юрату, сывлӑх кӳрет. Ҫак кун таса Турра тилмӗрсе ыйтсан, вӑл ҫитес ҫулталӑк тӑршшӗпе сире хӑйӗн пӗркенчӗкӗпе сырса илӗ, хӳтлӗхре упрӗ. Етӗрне районӗнчи Янӑм ялӗнче шӑпах ку уяв тӗлне часавай уҫрӗҫ. Чирккасси ялӗнчи чиркӗве Пукравра халӑх уйрӑмах нумай пухӑнать. Ӑна 1870-мӗш ҫулта ҫӗклесе лартнӑ. 80 ҫул ытла кунта хӳтӗлесе тӑракан чӑн таса Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ упранать. 1933 ҫулта Янӑмри чиркӗве аркатсан илсе килнӗ ӑна кунта. Ӗлӗкхи турӑш ӑна пуҫҫапма килнисене чылай сӑвап парать теҫҫӗ ӗненекенсем. Кӑҫал Янӑмсем хӑйсен ялӗнче часавай ҫӗклеме шутланӑ. Пукрав тӗлне ӑна шӑпах туса пӗтернӗ. Икӗ ял халӑхӗ хӗреслӗ ҫула тухрӗ. Чи малтанах таса Турӑ Амӑшӗн турӑшӗн айӗнчен тухрӗҫ пухӑннисем. Ҫакӑ сывлӑша упрама Турӑ Амӑшӗн сӑвапне парать иккен. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Икӗ ял хушшинчи пилӗк ҫухрӑма парӑнтарсан ҫӗнӗ часавай курӑнса кайрӗ. Ҫак вырӑнта 1923 ҫулта чиркӳ лартнӑ пулнӑ. Анчах 10 ҫул ҫеҫ ларнӑ вӑл. Совет тапхӑрӗнчи сӑваплӑ вырӑна тӗп тунӑранпа ку ял чиркӳсӗр пурӑннӑ. Кӑҫал ҫуркунне ял халӑхӗ ҫине тӑнипе Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ӗлӗкхи чиркӳ вырӑнне часавай уҫма ирӗк панӑ. Ял халӑхӗ укҫа пухнӑ. Ҫимӗкре пурине, Питравра вара часавайӑн куполӗпе хӗресне хӑпартнӑ. Пирӗн яланах кӗл тумалла, пуриншӗн те тав тумалла Турра. Мӗн пулать-ха пирӗнпе? Мӗн тесен Турӑ ирӗкӗсӗр ним те пулмасть. Ҫавна пирӗн манса каймалла мар. И яланах савӑнӑҫлӑ пулмалла. Христос тӗнне тӑсаракан ҫын хуйхӑрмалла мар нихҫан та. Хамӑр ҫылӑхшӑн анчах хуйхӑрма пултаратпӑр. Ытти вӑхӑтра пирӗн яланах савӑнӑҫлӑ пулма тӑрӑшас пулать. Тинех турӑш хӑй вырӑнне таврӑнчӗ. Шӑпах хӳтӗлесе тӑракан чӑн таса Турӑ Амӑшӗн турӑшне пула янӑмсемшӗн Пукрав ял уявӗ шутланать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анатолий Хмыт. Ҫутҫанталӑк газонӗллӗ футбол уйӗ, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, 500 вырӑнлӑ трибуна тата конференц-зал. Ҫакӑ пӗтӗмпех «Спартак» стадионра тепӗр икӗ ҫултан пулӗ. Паян вара «Спартак» стадионра хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫакӑ пӗтӗмпех футбол чемпионачӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл ҫӗршывӑн 11 хулинче 2018-мӗш ҫулта иртӗ. Шупашкарта вара тренировкӑсем пулӗҫ. Чемпионатчен вӑхӑт пур-ха, анчах строительсем халех ӗҫе пикеннӗ. Кӑҫал тӑвасшӑн икӗ пристрой тӑвасшӑн ҫак административлӑ бытовой корпус патне. Ҫав ӗҫсемех пӗрле ӗнтӗ фундаментсене, стенасене хӑпартса ҫак корпуссене, пристрой тунӑ корпуссене пӗтӗмпех шалта шалти ӗҫсене отделкӑсем тума пуҫлама хатӗрленмелле. Ҫав вӑхӑтрах ҫак стадионта значит, шыв юхмалли дренажсем тумалла. Ҫав требовани ФИФА пулнӑ вӗсен требованисем пирки. И ҫавӑн пекех ҫак стадиона ҫутатмалли прожекторсене, вӗсен мачтисене ҫӗнетмелле. Стадиона хатӗрлемешкӗн кӑҫал 44 миллион федеральный укҫа уйӑрса панӑ. И унсӑр пуҫне 11 миллион республикӑран уйӑрса панӑ. Пурӗ пӗрле илсен 55 миллион пирӗн кӑҫал усӑ курас пулать. Пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл пирӗн 134 миллионлӑх. Конкурсра Трест 11 строительство организацийӗ ҫӗнтернӗ, вӑл ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. 14. Ҫакӑн пек шутпа Шупашкар хоккей команди Барнаултан килнӗ Алтая ҫӗнтерчӗ. Ӑнӑҫлӑ вӑййа тӗп хула чысне хӳтӗлекенсене турнир таблицинче пӗрремӗш вырӑнта ҫирӗпленме май пачӗ. Судья шӑхӑрни 34 ҫеккунт ҫеҫ, хӑнасен хапхинче пӗрремӗш шайба. Ку тӗлпулӑва Шупашкарсем уйрӑмах хӑватлӑ кӑмӑл-туйӑмпа тухрӗҫ. Пӗр кун маларах Алтая 3-2 шутпа выляса янӑ-ҫке. Хальхинче вара пӗрремӗш периодрах пилӗк шайба кӗртрӗҫ. Вылякансем палӑртнӑ тӑрӑх ӑнӑҫу куракансем хавхалантарнинчен те килет. Иккӗмӗш периодра вара вӑйӑ хӗрсех кайрӗ. Хӗрлӗ-кӑвак Шупашкарсем шурӑ-хӗрлӗ хӑнасене тепӗр тӑватӑ гол ҫапса кӗртрӗҫ. Юлашки 20 минутра вӑйӑ шучӗ 14 шута ҫитрӗ. Тӑватӑ хоккеист уйрӑмах палӑрчӗ. Игорь Кукунько, Анатолий Наговицын, Дмитрий Обрежа тата Захар Ащинский хӑнасен хапхине икшер шайба вирхӗнтерчӗҫ. Ҫӗнтерӳ Шупашкара Аслӑ лигӑри первенствӑра турнир таблицинче пиллӗкмӗш вырӑнтан тӳрех пӗрремӗшне хӑпарма май пачӗ. Иккӗмӗшӗнче Ростов ушкӑн пырать. Пӗрремӗш виҫӗ тӗлпулӑва пирӗннисем килсе ирттернӗ пулсан ҫитес вӑйӑсем республика тулашӗнче пулӗҫ. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗпе 19-мӗшӗнче вӗсем Тамбов ушкӑнпа вӑй виҫӗҫ. Шупашкарсен тренерӗ Сергей Нуржанов ушкӑна хастар вылянӑшӑн тав турӗ. Кӑҫалхи турнирта пур командӑн та вӑй-халӗ пӗрешкел, ҫавӑнпа та эпир пуринпе те тупӑшма хатӗр. Ҫӗнсе илнӗ малти вырӑна упраса хӑварма тӑрӑшӑпӑр, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер йӑлӑр.